Ipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Miyerkules pungonyan, petsa 6 sa bulan ka Nobyembre 2024. Inang bareta alas 12 sin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardelab Daingiba. Enot sa headlines kasi ng darakulang mga bareta sa lado lokal. Detailed Engineering Design kan Bicol River Basin Development Program pigigibo na si Kongre Presidente Ferdinand Marcos Jr. pagpuon kan proyekto pupunan sa primerong quarter kan taon 2025. Tabang para sa pag-irahay kan tinampo, mga tulay, harong asin iba pa na nadestroso kan bagyong Christine. Sa giraray na hagado ni Albay Acting Governor Glenda Bungao kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. TV Municipal Police Station may person of interest na sa tagsadiri kan motorsiklo na may sobra sa 1 milyon pesos na kantidad nin droga. Clean as you go ordinance sa Legazpi, aprobado na kan sanggon ni ang panglungsod kan Legazpi. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, 2025 national budget inisponsora na sa plenaryo kan Senado. PBBM inaprubaran ang pagpapalawi kan construction period kan duwang anti-flood projects. Flood Control Master Plan pwedeng i-test sa computer kan magiging epekto o bako sigun sa sarong geologist. DSWD handang i-distribuer ang sobra 1 milyon na family o na food packs sa mga posibleng maapektaran kan bagyong Marcy. Sa ibang nasyon, UN o United Nations nagtutubod na magkakaigwa ng global impact ang 2024 US presidential election. Baretang Sports, Oklahoma City Thunder mantinidong daing daog sa laog nin 7 games ngunya na season sa NBA. Yan ang headlines kung sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Pigigibo na ngunyan ang Detailed Engineering Design kan Bicol River Basin Development Project. Ini ang pinag-anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagbisita kay ni sa siyudad kan Legazpi para panginotan ang distribusyon kan tabang sa mga paraom asin parasira na naapektaran kan bagyong Christine. Sa mensahe ni Presidente Bongbong Marcos Casabago, sinabi kay ni na ipinag-ordin niya sa Department of Public Works and Highways o DPWH na bisitaon girari ang BRDBP matapos na maiwasan na pagbaan na matian kan mga Bicolano. Sigon sa Presidente, natapos na ang master plan as in feasibility study kan bulan ni Hulyo, mientras na ipig-promission niya na puunan ang proyekto sa primerong quarter kan taon 2025. Sigon pa kay Marcos na napapanahon ng mag-adaptar nin mga makabagong disenyo kan mga tinampo, tulay as in mga infrastruktura na anda para sa pagbabago kang klima sa kapalibutan. Kabilugan na 50 milyones pesos ang darang ayuda ni PBBM para sa 5,000 na mga parasira asin paraoma sa probinsya kan Albay sa irarom kang Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families. Kay banyan sa aktibidad ang nagapira mga Cabinet Secretary arog ninda DA Secretary Francisco Tio Laurel Jr., DILG Secretary John Vic Remulla, DSWD Secretary Rex Gatchalian asin iba pang lokal na opisyal sa probinsya kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Hahagado ni Albay Acting Governor Glenda Bungao kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tabang kan gobyerno nasyonal para sa pag-irahay kan mga tinampo, tulay pagrehabilitar kan mga partially damaged na harong, asin pagtaonin istaran sa mga totally damaged houses. Ini ang pahayag ni Bungao kasabay kan pagbisita ni PBBM, ngunya na aldaw sa Legazpi City para panginotan ang distribusyon nin ayuda para sa mga apektadong parauma asin para sira kan bagyong Christine.
2016. Basado sa datos, nasa 1,000 mga parauma sa Libon Albay ang matatauanin tabang sa irarom kan Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families. Mientras na nasa 900 naman na parauma asin para sira sa uwas, 450 sa Tabaco City, 400 sa Ginubatan, pig 300 naman ang Kamalig asin Pulanggi, 350 sa Legazpi City, nasa 200 sa Piuduran asin Malinaw, sanggatos sa Rapu-Rapu, Malilipot asin Jovellar, 150 sa Daraga asin Tiwi, 80 sa Santo Domingo, Ligao City asin Bakakay asin 60 sa Banwaan kanma nito. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. May person of interest na ang Tiwi Municipal Police Station kung si Isay ang may sadiri kan sarong motorsiklo na may darang maabot sa 150 gramo nen pigtutubudan na Cebu na may street value na sobra sa 1 million pesos. Ini pinahayag ni Tiwi Municipal Police Station Chief of Police, Police Major Christian Brual sa DCGB News kung saan pighalat paninda ang court order para sa search warrant sa cellphone na sadiri kan suspect na lunad kan nasabing motorsiklo. Sa istorya ni Brual, mantang nagkukondukta ng checkpoint ang sa iyang mga personahe sa barangay Nagas, kan duminulag ang nasabing lalaki, lunad kan sa iyang motorsiklo na waranin na plaka alagad na imbalto na sa aksidente sa barangay Gaho, asin na sideswipe ang sarong gurang. Makalis ang insidente, naglakaw ang suspect nin nasa 5 metros bago ini nagparadalagan sa day maaraman na direksyon. Binalo pa man kuta na ka mga bystanders na pugulan na lalaki sa pagsasabing kaipuan ng atensyon medikal alagad nailing nila na may sukbit ining badil. Sa pigkondukta man na search sa motorsiklo para sa identity kan nagdulag na lalaki, sarong weighing scale anakwa kan mga otoridad, asin ang sarong plastic na may daog na illegal na droga. Sa inisyal na impormasyon na itinaon ni Brual sa DCGB News, ang suspect dating drug surrendery sa tukhang kan administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Aprobado na kan mga miyembros kan sangguniang panglungsod kan Legazpi ang ordinansa para sa Clean As You Go o CLEGO sa mga food court, school canteen as in fast food chain sa syudad. Sigon kay Konsehal Alexander Howe, author kan nasabing ordinansa, katuyuhan kaining maibusol ang tamang waste segregation, kalinigan asin ang pagiging disiplinado kan publiko sa saindang mga basura. Sinabi ni Howe na sa laog nin nagkapirang bulan, maglilibot sinda sa mga eskwelahan asin manlain-lain na establishmento para masiguro na naiimplementar ini nin matanos. Kaipuhan nindang magbugtak nin mga signages para maiparumdom sa gabos ang nasabing ordinansa. May mga designadong disposing area, may mga basurahan na labeled para sa nabubulok, di nabubulok asin ang nare-resiklo. Dugang panihaw na oras na maimplementar na ini, pag-aadalan niya ang magiging epekto asin resulta ka ini para man mas mapaghiwas pa ang implementasyon ka ini asin pagdugang man nin penalidad. Sa iba pa niyatong baretang lokal, mantinidong nasa evacuation center ngunyan sa Agos Elementary School sa Pulanggi, Albay, ang sobra sa 300 na mga pamilya kan Santa Cruz, Libon, Albay. Ini dahil sa ngunyang pasana na lalaog kan mga heavy equipments ang sa inang barangay para magkondukta ng clearing operation para madugi asin ragpa darakan bagyong Christine. Ipinag-orden man ni Alcalde Adrian Salceda ang tukar sa pagdinig sa nasabing barangay para makabelta naman ang sa indang mga residensya ang nasabing mga evacuees, mentras na may padit-diit pa man na mga ayuda ang nag-abot para sa nasabing mga nag-evacuar, mantang nagalat na malinig ang mga tinampo na agihan pauli sa sindang mga harong.
Sobra na sa 348,000.4 milyon pesos ang tabang na naitao kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa mga Bicolano na naapektaran kan Bagyong Christine asin Leon. Sa DSWD Bicol DROMIC Response Report, kaibahan sa mga naitao na tabang ang family food packs, tubig, family water filtration kits para sa malinig asin salbadong inumon, mga bagas hali sa Department of Agriculture, essential non-food relief items, financial assistance, asin hot meals para sa stranded na pasahero sa manlain-lain na pantalan sa rehiyon. Sa datos kan ahensya, sobra sa 759,000 ang mga pamilya na kumpuesto nin 3.2 milyon na individual ang apektado hali sa anum na probinsya. Mantang may natatada pang sobra sa 24,000 na mga pamilya ang nasa 270 na mga evacuation centers sagud sa presente. Sa ngunyan, sobra sa 173 milyon pesos ang nakahanda na relief stockpiles as in standby funds kan DSWD Bicol en kaso kaipuhan. Mientras na nagpapadagos naman sinda sa relief operations sa manlain-lain na mga lugar sa rehiyon sa pangingenot ni Regional Director Norman Laurio katuwang ang mga lokal na gobyerno. Mientras tanto, sobra man sa 6.5 milyon pesos na kantidad ng tabang sa salud ang naitao kan Department of Health, Bicol Center for Health Development sa mga Bicolanong apektado kan Bagyong Christine. Sa datos kan DOH Bicol CHD, kaibanan sa mga naitao, ang mandainlain na bulong, doxycycline capsules, tetanus toxoid, face mask, nutrition commodities, body bags, generator sets, mga mosquito nets, hygiene kits para sa mga umboy, asin bados, disaster relief tents, water containers, aqua tubs, chlorine granules, asin water test kits for filtration machines. Sa binakatman sa 192 na mga health facilities na nadistroso, tulo kay ni ang ospital, 31 rural health units, 4 ang pribadong ospital, asin 153 man na barangay health stations. 97 man na persona ang nagadan, 43 kini ang dahil sa mga injuries, 60 ang dahil sa nabutod na kuryente asin landslide related incidents, bandang 4 na persona ang mantinidong nawawara. Sobra man sa 5,000 na mga health personnel ngunyan kanahensya ang nakalatag para magtaonin asistensya sa salud. Enot kini sobra man sa 12,400 na mga individual na natawan ng mental health psychological support intervention. Piga ako na ang guarantee letter hali sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS kan Department of Social Welfare and Development direkta sa mga piling branches kan Mercury Drug Stores. Ini ang pinag-anunsyo kan DSWD Bicol kung sa rehiyon may 14 mga branches kan nasabing butika na nag-aako kan guarantee letter. Sa abiso kan ahensya, may mga mahihiling na signages ang publiko arog kan DSWD guarantee letter is accepted here sa mga counter. Sigon sa DSWD Bicol, in kaso may mga kahaputan, concerns asin iba pang mga detalye kanasabing programa, pwedeng makipag-koordinar sa pinakaharaning DSWD AIC satellite offices sa saindang mga lugar. Mga tugang primerong parte yan, kan sa tuyang bareta alas 12, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta yato sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kayo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika ako dito, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo.
Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, inisponsoran na kasubanggi ni Senate Committee on Finance Chairperson Grace Poe ang 6.352 trillion pesos na 2025 national budget sa plenaryo. Ang national budget sa masunod na taon, magdataon ng prioridad sa mga social service, salud, edukasyon, trabaho, teknolohiya asin infrastructure and human development kung saan dakol na mga proyekto asin programa ka mga nasambit na sektor ang dinagdagan ang pondo. Sa budget version kan Senado, napagdesisyonan kan Senate Committee on Finance na sunodon ang desisyon kan Kamara na bawasan din 1.3 billion pesos ang 2025 budget kan Office of the Vice President o OVP gikan sa original na 2.037 billion pesos. Sigong kay Senador Grace Poe, dakol na beses tindang nagkoordinar sa OVP asin inagad na magsumiti ni mga dokumento para linawon ang mga issue sa saindang pondo alagad sagod ngunyan dahil pamanggiraray nin pigsumitir ang opisina ni Vice President Sara Duterte. Dahil man binawasan ang 35.190 billion pesos na pondo kan Commission on Elections o COMELEC kung saan kaibanan pamanggiraray digdi ang BARM Regional Elections apisar kan pigsumitir na propestong lay ni Senate President Francis Chis Escudero na ipagoktaba ang BARMM election. Tanganing dahil na maotropa ang mga siring na kaso ni Alice Guo, sinuportaran man kan Senado ang automated biometrics identification system kan Bureau of Immigration na magsulong ng biometrics verification asin cross-matching ka mga criminal database para sa mga pasayrong naglalaog asin nagluluwas sa tuyang nasyon. Igwa man indugang na pondo para sa Armed Forces of the Philippines o AFP, National Security Council, asin ang National Intelligence Coordinating Agency, asin sa Philippine Coast Guard para sa pagkapakusog kan seguridad, asin pagbakal ng mga ginagaypuan ng military equipment para sa pagkapatrolya sa kadagatan na sakop ng Pilipinas. Mientras na day papinal na napagdesisyonan ni Poe kung dagos ng halion ang ayuda sa Kapusang Kita Program o AKAP asin inapilar sa Department of Social Welfare and Development o DSWD na i-justify ang programa sa pagsalang kanahensya sa plenary debates sa kasindama desisyon kung dagos na ining halion o mamantiniron ang budget. Inaprobara ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ginibong National Economic and Development Authority o NEDA Board meeting kan Martes ang pagpapalawig sa construction period kan duwang darakulang anti-flood projects. Ang mga ini iyo ang Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project asin ang Pasig Marikina River Channel Improvement Project Phase 4. Gusto kan Presidente na maging detalyado ang engineering kan proyekto para maging angay sa pagbabago kan panahon asin dai basta-basta mararaot. Mga ngahulugan ini na maitaas ang magagastos na pondo para sa pagpapalawig sa target date kan proyekto. Asin ang implementasyon kan proyekto iyo ang 65-month extension poon Abril 2024 sagud Setyembre 2029. Gikan sa orihinal na Oktubre 2018 sagud Abril 2024. Dahilan digdi, ang inaprobara na pondo kan Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project magiging sobra 2 milyon pesos gikan sa dating sobra 9 milyon pesos. Para man sa Pasig Marikina River Channel Improvement Project Phase 4, inaprobaran kan board an 74.32% increase na kantidad kan proyekto na uminabot nin sobra 57 milyon pesos gikan sa orihinal na sobra 33 milyon pesos. Magkakaigwa ini nin 63-month extension para sa implementasyon kan proyekto poon Disyembre 2025 sagud sa Marso 2031. Sa mga pagiriparo tabi kung saan may sulo sa palibot. Mientras tanto, ipinahayag kan geologist asin UP NOAA Center Executive Director na si Mahar Lagmay na pwede nindang ugidon sa paagi kan computer kung magiging epektibo ang sarong flood control master plan. Sigong kay Lagmay, magayon na makakonsulta man ang ibang researcher asin scientist sa paggibo ng master plan. Dagdag pa niya na dapat nakasentro sana sa mga hard infrastructure asin nilingon man ang iba pang posibleng solusyon sa baha asin iba pang storm hazards. Sinabi ni Lagmay na kung may master plan, pwede nilang i-check
kung ini magiging functional o dahil igos indang mga powerful computers. Aram ninda ang physics kan pagbulos kan tubig, asin pwede sindang gumibo nin modelo, pwede sindang gumibo nin scenarios. Sinabi man ni Architect Paulo Alcazaren na igwasan ng limited menu of solutions ang Department of Public Works and Highways o DPWH. Dapat na maging bukas ang iba pang klase nin solusyon ng ahensya na kinaimbultuhan kan detention, asin retention ponds, asin pag-ulang sa tubig bago magbulos sa water system. Sinabi niyang nagdadakol mananggad ang tubig baha. Kung ini pababa hali sa mga bulod, asin makaskason pababa, dapat na i-detain ini bago magbaba sa sagkod na umabot sa oras na kaya nang i-absorb kan river creek asin drainage system kan mga syudad. Importante ang preparasyon sa papaabot na bagyo ang hazard map alagad dakol na Pilipino anda itatao magbasa nin mapa. Sigon kay Dr. Mahar Lagmay, Executive Director kan UP NOAA Center, na makakatabang ang mga warning kapag may papaabot na bagyo, pero mas marhay kung aram kan tawo kung saan maduman. Sinabi niyang ang hazard mapping bako sa nang mag-identify nin hazard, kudi ma-identify ang ligtas na lugar para sa pag-ebakwar asin pag-uswag kan komunidad. Sinabi niyang kapag may warning, dapat araman kan tawo kung saan sinda maduman. Namumundo man si Lagmay na nangyayari ini mantang available man ang mga mapa para ituro ang mga lugar na mas ligtas sa komunidad. Sinabi man ni Architect Paulo Alcazaren, environmental planner, urban designer, na ang problema sana dahil na Pilipino ang map illiterate o da itatao magbasa nin mapa. Kumpara sa nakaaging 50 taon, kan an gabos pigturuan nin basic geography sa eskwelahan. Digdi na okudan ang pagbasa nin mapa, na okudan kung paano magbasa nin topography. Sangunya, nakadepende na sana ang mga tawo na minadepende sa Waze o Google, asin wara sinda nin spatial awareness. Dahilan kaini sinabi ni Alcazaren na difisil na magkomunikar nin sarong bagay na daininda nababasa. Piadas dando sa dagdag na baretang nasyonal, pigdududahan kan sarong kongresista ang mga acknowledgement receipt na ginamit kan opisina ni Vice President Sara Duterte para i-liquidate ang 125 milyon na pesos na confidential fund na naubo sa laog kan unsing aldaw kan 2022. Sa pagdangog kan House Committee on Good Government and Public Accountability, pigpresentar ni Party List Representative Rods Gutierrez ang saro sa mga acknowledgement receipt na isinumitir kan Office of the Vice President o OVP sa Commission on Audit o COA. Ini nagkakantidad nin 60,000 pesos asin may petsang Disyembre 28, 2023. Sigong kay Gutierrez na sala ini para i-justify ang gastos kan 2022 pero ang petsa 2023. Simbagman ni COA Auditor Gloria Camora na tama si Gutierrez dahil sa katunayan ang saro sa mga findings sa irarum kan notice of suspension iyo ang nagkapira sa mga acknowledgement receipts na may petsang Disyembre 2023 asin ang iba day pangani ning petsa. Sigung kay Gutierrez igwang 158 na acknowledgement receipts o AR na isinumitir kan OVP sa COA para tawan ni notifikasyon ang ginastos kaining confidential fund kan 2023 na salaan date o may typographical errors. Sinabi ni Gutierrez na pwedeng ginibo ang mga AR kan 2023 pagkatapos na sitahon kan COA sa kawaran nin ebidensya kan OVP sa ginibo kaining paggastos. Sinabi ni Gutierrez na kay puhan na linawon ang nasambit na bagay mantang sinabi niya na ang 158 na AR na salaan petsa nagkakantidad nin 23 milyon de pesos. Siniguro kan Department of Social Welfare and Development o DSWD na may supisyente na pagkaon ang mga namamanwaan na posibleng maapektaran kan bagyong Marcy. Sa presscon sa NDRRMC, sinabi ni DSWD Undersecretary Diana Kahipe na sangunyan may 1.3 milyon na family food packs stock
stockpile an ahensya na handa na ipanao anuman na oras. Sinabi niyang bago magrapado ang bagyong Christine, nasa 2 milyon ang saindang food packs stockpile kung saan nakapag-distribute na sinda nin kabangang milyon na family food packs sa Bicol Region na nagulpikan na kaaging bagyo. Sinabi niyang nasa 300,000 food packs ang naka-standby sa mga probinsya na posibleng agihan kan bagyong Marcy. Sa ngunyan, activated na ang saindang repacking warehouse sa Central Luzon para pa sa Pasay asin Visayas para magdakul pa ang saindang stockpiles. Sinabi pa ni Kahipe na duruduretso ang relief operations sa mga evacuation centers sa Bicol Region. Nagtatauman ang DSWD nin psychosocial support sa mga namamanwaan na naapektaran kan kalamidad. Alam ito na, maibang nasyon na kita nal. Sabarat na ito sa ibang nasyon, nagtutubod ang United Nations na magkakaigwanin global impact ang anuman na magiging resulta kan 2024 US presidential elections. Ina naging kasimbagan ni UN spokesman Stephanie Dujarric matapos siyang haputon manungod sa posisyon ni UN Secretary General Antonio Guterres sa US elections. Maski dahi na pinalawig pa ni Dujarric ang paliwanag, pinagdambitan kay niya naging pahayag ni Guterres na nakalis na UN General Assembly kung saan sinabi kay ning kabanga kang populasyon sa bilog na kinaban iyon maboto ngunyan na taon asin gabos maapektaran sa nasabing boto. Ang nasabing pahayag iyon pagboto kan maabot sa 4 bilyon na butante ngunyan na taon sa sobra sa 50 mga nasyones kay bana na ang US-based na 2022 census na igwasa ng 161.42 milyon na butante. Nakatalaan na magboto ang mga US voters para sa saindang masunod na presidente asin vice-presidente. Mailirman ang mga ini kan saindang representante sa Kongreso, state governor asin mga local government official. Baretang sports, namantinir ang undefeated ang Oklahoma City. Ngunya na season asin na irehistro ang ikapitong paggana sa kartang 7-0 matapos na malusutan ang comeback attempt kan Orlando Magic. Sa giraray nagbida ang point guard na si Shai Gilgeous-Alexander sa paggana kan Thunder asin naglaog nin 21 puntos asin siyam na assist kaibahan an anom na rebound. Nagkamadaman nin 23 puntos ang forward na si Jalen Williams. Sa laog nin pitong magkakasunod na kawat na ginanakan OKC, nagibo na kan team na magana gamit an average na 10 points na advantage. Sa tuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, lumang lusmag an apod sa sarong smart bag na igwanin cool features kumpara sa anuman na klase ng bag. Ang lumzag kayang mag-opresir ng kompletong security feature na kayang maprotiran ang mga importanteng gamit igwanin built-in na rear view camera, emergency light, anti-theft feature at in GPS na kayang matrace in kaso mawara ang bag na ini. Ang nasabing bag dakulang tabang sa mga personang nagtatrabaho sa matatawong lugar dahil anta siguradong salbado ang saindang mga gamit kontra mahabas. Ang nasabing bag pwedeng mabakal online sa kantidad na $289. Istoryang naiiba. Sarong grupo nin German tourist na nagbisita sa Spain na ang nakapagrehistro nin bagong world record matapos na makaubos nin 1,254 baso nin beer sa loob nin 3 oras. Nangyari ang world record attempt sa Playa del Palma sa Mallorca Island, sarong lugar sa Spain na midbid na pigdadayo kan mga mahihilig sa alak asin nightlife. Pinuunan kan German tourist ang pag-inom nin
alas 10:30 nin aga, asin naubos ninda an 1,254 na baso nin beer, alauna nin hapon. Nadaog kan 55 na German tourists. An previous world record na 1,111 baso nin beer, kan kapareho nindang German. An kada German ang nakainom nin 22 na baso nin beer. Sa ngunyan, isinumiter na ninda sa Guinness ang sa indang mga pruweba sa indang matrayumpong world record attempt, asin piga-abangan na sanang makakaresibi nin certificate. May plus report kita? Sino nga dyan? Mga tugang, may plus report po kita. Ang ngunyan po na pagka, Udto. Hello? Hello, tabi Sir Mar, maray na pagkauto, asin maray na pagkauto sa tagapagkantabay. Location mo niyang tabi sa GB News, niyang kami sa Porokwa, Sarukan, Barangay Tula-Tula, Legazpi City. Kung sa insarong residential area, presenteng nasusulok mo niyang tabi Sir Mar. Kung ililadawan na ligdi sa publiko, niyaw niligdi sa may landmark ani, harani sa Sarong Gasoline Station, kay itaas sige sa may Barangay Tula-Tula. And sa ngunyan tabi Sir Mar, presente na po digdian mga personalis na Bureau of Fire Protection Legazpi. Nagkapirang tangke na ini, apat na ini ong limang tangke. Tolong tangke sa hali sa BSP Legazpi, duwa ining hali sa Chinese na mga bumbero kan tatabang na tabi di Sir Mar. As of now, Sir Mar, ang presenting sitwasyon digdi, sa unang harong ang natumpos digdi po sa Purok 4 na Barangay Tula-Tula. And bunyan, makahuron to tabi Sir Mar si Kapitan Miguelito Barcoma kan Barangay Tula-Tula. Tanganing maaraman ta kung ano po tabi so totoong nangyari digdi po sa pangyayari. Kap, nasa ibang na linya po si Sir Mar de la Cruz sa DCGB po tabi. Good morning, sir. Yes, sir. Sir, ano pong nangyari dyan? Kay si Harong po yan. Bali, sir, yung kataning ko so po. Kaso lula po, nakaiba niya rin isarong, lilubong pa sa nakanlunis na aga. Ngunya, nagtirik sindakikandila dyan sa arong, como siyaman sa nang nawawalat tigdi, dahil niya man lamang pigriparo na sukandila, nagkakalayo pa, namang nuhan niya sana, yun ni po. Medyo light materials pa ng arunglan kaya may edit man na semento, kaya po, madali yun lang po sa pagkakalayo. O di po sir, so, kung gusto mong ma-interview, para siya po maka-istorya sa inyo kang kapos. Hello? Ano po sir ang pangaran mo tabi? John Deck po. John Deck. Sir Mar, si John Deck po, sa dumansu sa dirikan harong. Yan. Jandik, anong nangyari? Ata nasulo yung harong nindo? Ano po kasi, pang 3 days po ang yan kan lola ko, ang kampagagadan ko. Ano naman po, nagperik po kami. Ako po, ikan nila. Tapos pag-ali ko po, pag yun na po, may nakita na po sa kunya, sulot na lang po. Ayun. Saan mo binugtag sa kandila? Sa lamesa po. Sa lamesa? Opo. Ayun. Di ba nagpunso kalayo sa kandila? Hindi nila naubos sa swarong nindo? Opo. Di man na ibang, di man na na-disquido. Tora man po. Nagabot po na sa mga ayam po, so, nireliwas ko po. Ano daw po, so, Apera sa mga gamit, ali. Mga gamit. Ayan, okay. Angel? Sige, magunan ako. Hello? Angel? Yan, sali na. Ayan, okay. Kumusta ang sitwasyon dyan ngunyan? May madadamay pa na mga araw? Sarong lang ini Sir Mar na harong po digdi. Medyo nagkakataranta digdi ang mga tao sa may sulong na naman Sir Mar ngunyan sa Barangay Bitano, Legazpi City. Kaya nag-pull out to sarong BSP truck digdi Sir Mar. Tamay nasusulong po ngunyan. As of now ngunyan sa Barangay Bitano, haranida po sa China Bank. Harani sa China Bank? Opo. Pero ngunyan Sir Mar, ang lokasyon digdi sa Barangay Tula-Tula, kontrolado na ang sulod digdi Sir Mar, makumahiling ta, white na su aso na nagluwas digdi sa harong na ini, and talagang tumpos talaga Sir Mar itong su harong. Kaya, and duman sa pwede paghuron taman, solo lang itong apo, itong su nagadan pa sa ng lola na nasa laog duman sa harong ninda.
and wala man ni na-report na casualties digdi po sa Solo sa Puro 4 kan Barangay Tula-Tula Tabi, Sir Mar. Okay, sige. Apo. Mabalik na lang ako, Sir Mar, sa mga dagdag na informasyon. Ligdi ako ng mga litrato para sa DCGB News Online. Ma-proceed ako sa Barangay Bitano, duman sa China Bank Tabi, Sir Mar, para sa mga sitwasyon man duman. And then, pangyayari man sa nangyaring sulo po Tabi ngunan, Sir Mar. Okay, thank you very much, Angel. So, yan, Sir. Bago kaya pong plus report, manungod po duman sa sulo na padagos mong pigapot sa tuya kasubagabang nag-news kita. So barangay Tula-Tula, pero igwapang ongoing na sulo, mga tugang as per report, dyan daw po sa barangay Bitano. Barangay Bitano, and ang sabi mga tugang, arani sa China Bank. Sa mga pag-iriban niya ito, arani po dyan sa area, paki-akudir, tabi, para masabutan ta. Nagkapirapang detalye manungod kay ni na pangyayari pong insidente nin sulo ngunyang pong pagkaudto diyan po sa Bitano. Mientras tanto sa padagos po sa tuyang bareta sa tuyang flashback. Nobyembre 6, 1959 kan magadaan si Dr. Jose Laurel dahil sa cerebral hemorrhage. Si Laurel na sarong politiko, abogado si nagserbi bilang presidente kan panahon kan pananakop kan Apones, inapod na puppet state kan panahon kan World War II pon kan 1943 sagod 1945. Mga tugang ngayon na po ang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bareta at tinipan ng singinalap sa DCGB News Base sa nakalis ng 6 oras. Sa pangarangkan na kaiban at sa pagsulat kang bareta, Angel Mustasa, nandyan man sa newsroom sina Jenny Matiwalaran at si MJ Jaresco. Lado Technical, Ronald Baldo. DCGB Social Media Department niya po dyan si Jerome Nico Martinez. Sa para mga bilog na tropa ka Mega Force Patrol, Angel Mustasa, mga tugang, manungod po sa report kan sulo dyan sa Tula-Tula na tumpos po ang arong. Dahil man po ni na nakulugan o kaya na danyaran na persona, pero naubos warong, naubos ang mga gamit. Kausa po ning kandila. Mantang padagos na pong pinagtutugay gayan and development story o developing story dyan po sa party kan Barangay Bitano na sabi may suluman dyan po sa harani sa China Bank. Antabayan na po ang mga follow-up po kayan detalyes manungod sa insidente. Sa pangarap po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol, hello man mga tugang sa nagantabay niya to kay Gina Balaguer Valderrama, kay Sir Francis Nabualoy, kay Edna Granatina Ocean, kay Kapitan Yel Cruz, kay Gerald Aranya, good afternoon, Johnny Vicente Naga, at saka kay Laday Haina, siriman kay Julie Leba, asin Andin Toledo, siriman si Eva Christine Alaba, asin sa kapos po na nagantabi sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live apasin sa DCGB 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Kami po ang sedo mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang mas